Saudara, ketika Paskah diperingati di seluruh dunia, Toen op de hele wereld de Pasen worden gevierd, sayang sekali makin hari orang makin tidak kenal arti Paskah itu sesungguhnya. tot nu toe is de kracht van Pasen eigenlijk verwaterd. Ya, buktinya di Eropa, di Amerika. Dus bewijs daarvan in Europa, in Amerika. Kalau Paskah, kelinci lebih terkenal dari Tuhan Yesus. Tijdens Pasen de konijntjes zijn meer waardevol, meer bekend dan de Heer Jezus zelf. Betul tidak? Ja of niet? Iya. Telur lebih terkenal dari Tuhan Yesus kalau Paskah. Eieren worden meer bekend dan de Heer Jezus. Nah, begitu pula kalau Natal. Zo is het ook met kerst. Sinterklaas lebih terkenal dari Tuhan Yesus. Pasen is meer bekend dan de Heer Jezus. Itu rusa salju lebih terkenal dari En Tuhan de Yesus. herten ook. Kenapa bisa terjadi seperti ini? Waarom gebeurt deze dingen? Yesus adalah pusat dari segala-galanya. Dus Jezus is eigenlijk de centraal van alles. Tapi dia terbuang sekarang. Maar juist hij is in de hoek gezet. Ya. Oke, saya lanjutkan. Ik ga verder. Mengapa Yesusnya hilang dari semua peristiwa itu? Hoe kan dat Jezus als centraal verdwijnen is? Kira-kira tahu sebabnya tidak, saudara? Weet u het antwoord? Ketika Kristen jadi sebuah agama, Op het moment dat christendom een religie wordt. ketika kekristenan jadi sebuah agama, Op het moment christendom een religie wordt. maka Yesus dikeluarkan dari kasih yang sesungguhnya ini. Verbannen van de echte liefde. Nah, hari ini kita akan melihat Paskah dengan konsep dunia. Vandaag gaan we Pasen zien met de manier van denken van de wereld. Ya, pasti saudara kaget. Dus dan denken we ook. Karena kalau kita melihat Paskah dari konsep Tuhan, Waarom? Omdat als wij Pasen zien vanuit de ogen van God, maka kita hanya melihatnya sebagai agama. dan zullen wij zien dat Pasen als een religie. Maka itu ketika kita cerita tentang Yesus di hari Paskah kepada orang yang bukan Kristen, mereka menolak. En op het moment dat wij Jezus gaan vertellen naar de mensen die niet geloven, ze zullen dat weigeren. Minggu yang lalu, tanggal 1 April, Op 1 april, kami diundang ke gereja Minahasa di Amsterdam. wij werden uitgenodigd door Minahasa Kerk in Amsterdam. Persis di depan gereja itu, En precies voor de gemeente van de kerk, cuma 50 meter kali jarak, ongeveer 50 meter, ada gedung gereja. er is ook een kerkgebouw. Tapi saya heran, Maar ik verbaas mij. loh itu gereja atau masjid? Dus ik dacht, het is nog een kerk of een moskee? Karena yang keluar masuk itu orang-orang Islam. Want de mensen die in en uit dat gebouw is moslimmensen. Dan begitu kami dekat gereja itu, En wij gingen dichterbij komen. lalu Pak Polcok bilang, En oh Paul heeft gezegd, sudah dijual jadi masjid itu. oh dat kerk is verkocht als moskee. Bagaimana orang-orang Belanda dulu menginjili dunia? Dus de vraag is hoe de Nederlanders eigenlijk de evangelie had gebracht naar de wereld. Sejarah mencatat, saudara, Dus geschiedenis is geschreven. yang menemukan Australia pertama kali itu orang Belanda. Dus de Nederlander had de Australië gevonden. Bukan Kapten Cook dari Inggris. Niet kapitein Cook uit Engeland. Dia ngikuti orang Belanda. Hij ging mee met de Nederlander. Yang paling selatan, paling jauh, New Zealand. Helemaal in de zuid, Nieuw-Zeeland. Orang Belanda juga yang menemukan. Nederlander heeft dat gevonden. Maka itu namanya New Zealand. Dari Zeeland ini. Dus daarom heet dat ook Nieuw-Zeeland van Zeeland. Karena memang ketika orang Belanda menemukan pulau-pulau berjejer di New Zealand itu, dia ingat Zeeland ini. Want dus klopt, het is geen grapje. Dus toen die Nederlander daar kwam en dan ze hadden gezien de eilanden, ze dachten aan hier Zeeland. Nah, maka itu juga ketika orang Belanda menemukan Papua, Dus de Nederlander heeft Papua gevonden. pakai nama New Guinea. Dus ze hebben ook de naam gegeven Nieuw-Guinea. Karena orang Belanda pertama ke Guinea di Afrika. Dus eerst was de Nederlander daar in Afrika. Ya, Guinea, negara Guinea di In Afrika. Afrika. Waktu mereka lihat kok sama-sama hitam keritingnya ini di sini. Dus ze hebben gezien, oh, het is dezelfde kleur en prul. Wah, berarti ini New Guinea. Oh, dus deze Nieuw-Guinea. Jadi orang Belanda dulu hebat-hebat. Eigenlijk de Nederlanders zijn geweldig. Keliling dunia memberitakan Injil. Ze gingen rondreizen om evangelie te brengen.
Saudara tahu sejarahnya Wall Street di Brooklyn? Jullie weten over de geschiedenis van Wall Street, Ya, di New York sekarang ini, Manhattan. Manhattan. Dulu milik siapa? Van wie was dat? Milik orang Belanda. Van Nederland. Dijual cuma sekian dolar kepada Zij Inggris. verkocht voor een paar dollar maar naar Engeland. Jadi dulu kan namanya New Amsterdam. Dus vroeger heet dat Nieuw Amsterdam. Jadi New York itu dulu namanya New Amsterdam. New Amsterdam. Vroeger New York is Nieuw Amsterdam. Karena orang Belanda melihat hampir sama dengan Amsterdam. Dus de Nederlander had gezien, het is bijna hetzelfde als Amsterdam. Itulah sejarah. Dat is geschiedenis. Bagaimana orang-orang Kristen Belanda dulu luar biasa. Hoe christenen, dus Nederlander die christen zijn, waren zo geweldig. Mereka berani mengarungi lautan yang luas tanpa navigasi yang hebat seperti Om sekarang. rond te reizen, om evangelie te brengen zonder die navigatie. Belum ada orang-orang pernah ke pulau-pulau, ke daerah-daerah itu. En niemand had dat gedaan, echt rondreizen naar de eilanden. Tapi orang Belanda duluan. Maar juist de Nederlander. Pada negara saudara kecil. Eigenlijk de Nederland is gewoon klein. Tolong jangan bicara dulu, maaf. Negara ini kecil, Dus Nederland is gewoon klein. tapi bisa menguasai banyak daerah di dunia ini. Maar ze kunnen zoveel eigenlijk landen regeren, over zoveel landen regeren. Karena Injil, saudara. Door evangelie. Sekarang Nu, begitu banyak orang Belanda yang tidak mau percaya Tuhan Yesus. zoveel Nederlanders geloven niet meer in Heer Jezus. Karena Kristen jadi agama. Waarom? Omdat de christendom een religie wordt. Maka itu pekerjaan terberat buat gereja sekarang. En daarom de zwaarste werk voor kerk is mengeluarkan Yesus dari kekristenan, saudara. om Jezus eruit te halen van christendom. Selama Yesus masih diakui dan dianggap orang Kristen, Zolang Jezus is bekend als een christen, maka Hindu, Muslim, ateis, komunis tidak mau terima Yesus. dus Hindoe en al die geloof, de andere geloven, Termasuk ateis, komunis. atheïs, communisten, weigeren om in Jezus te geloven. Karena Yesus adalah orang Kristen. Waarom? Omdat Jezus is een christen. Nah, ini tugas kita. En dit is onze taak, ons werk, Untuk meyakinkan dunia. om echt de wereld te overtuigen. Yesus tidak beragama Kristen. Jezus is geen christen. Dia adalah Yesus. Hij is Jezus. Tanpa agama apapun. Zonder al die religie. Ini berat. En dit is waar. Sebab dunia sudah tahu Yesus itu orang Kristen. Waarom? Omdat de wereld weet dat Jezus een christen is. Ngerti maksud saya ini, saudara? Begrijpen jullie wat ik bedoel? Nah, itu yang menyebabkan gereja, gedung-gedung gereja di Belanda dijual. En daarom dat zoveel kerken in Nederland worden verkocht. Jadi masjid, jadi tempel Hindu, jadi rumah makan, Worden jadi moslims, hotel. worden restaurant, hotel. Lihat Grote Kerk di Den Haag. Grote kerk in Den Haag. Jadi apa, saudara? Wat wordt die nu? Tempat pameran. Voor tentoonstelling. Gereja sebesar itu. Zo'n grote kerk. Namanya saja Grote Kerk. Zo heet dat ook grote kerk. Memang besar. Omdat het groot is. Berarti dulu nenek moyang orang Den Haag itu cinta Tuhan Dus betul-betul. betekent de voorouders van Den Haag heel zoveel van God. Kalau tidak, bagaimana mau keluar duit bangun gedung gereja sebesar itu? Anders hadden ze toch niet zoveel geld uitgegeven om die kerk te bouwen. Tapi ketika Kristen jadi agama, Maar op het moment de christendom een religie wordt, anak-anak muda jadi muak dan bosan. de jongeren worden misselijk als die over christen doen. Maka itu gereja di Belanda isinya orang-orang tua yang sudah dekat kubur itu. Daarom als wij zien naar de kerken in Nederland, wat zien wij dan binnen in de kerk? Alleen de oudere mensen. Yang sudah tahu mau mati. En ze weten dat de tijd bijna is om dood te gaan. Karena takut nanti nggak ada yang ngubur siapa itu. Ze zijn bang, als ik niet naar de kerk ga, dan wie gaat mij begraven? Nah, setelah orang-orang tua itu mati, En nadat deze oudere mensen gestorven zijn, nah ini jadi masalahnya, siapa ngerawat gedung segede ini? en het probleem is wie kan dan voor deze grote kerk zorgen? Saudara, menyedihkan sekali. Broeder en zuster, dit is heel triest. Nah, mari kita melihat Paskah dari sudut pandang manusia. Dus laten wij Pasen zien uit de ogen van mensen. Den Haag adalah kota internasional. Den Haag is een internationale stad.
khususnya untuk pengadilan-pengadilan internasional. Special for international rechter. Betul? Is it so? Semua penjahat perang, presiden-presiden dunia yang bersalah pasti diadili di Den Haag. Dus alle presidenten die schuld hebben in hun leven worden veroordeeld in Den Haag. Yang terakhir itu seru, kasus perang Bosnia, Serbia, Yugoslavia. Dus Masih de ingat laatste itu? oorlog van Servië, Bosnië. Yang diadili di Den Haag. En ze werden veroordeeld in Den Haag. Nah, mari kita lihat ini, saudara. Dus laten wij dit zien. Siapapun yang terbukti bersalah, Dus wie dan ook die beweest dat hij eigenlijk fout heeft, ini hukum internasional. de internationale wet. Dan hukum ini diambil dari kitab Musa. En deze wet is genomen uit het boek van Mozes. 5 kitab Musa itu, Kejadian sampai Ulangan. Boeken van Mozes van Genesis. Genesis tot Deuteronomium. Di situ ada hukum yang mengatakan, Daar staat een wet die zegt, sekalipun orang itu terbukti bersalah, dus hoewel dat die persoon eigenlijk fout heeft gedaan, waktu dia diadili, didampingi siapa? toen hij veroordeeld was, de vraag is wie was met hem? Ya, waktu orang itu bersalah di pengadilan didampingi siapa? Dus tijdens de rechtszaak, wie was met die persoon? Iya, pengacara, advokat, pembela. Bukan. Bahasa Belanda begitu bukan? Dus iemand die verdedigt, die deze persoon verdedigt. Betul tidak, saudara? Ja of niet? Walaupun sudah terbukti bersalah, Hoewel dat deze persoon, dus vanuit bewijzen, deze persoon is gewoon schuldig. aneh, tetap harus ada pembela mendampingi dia di Maar pengadilan. er altijd een advocaat bij. Nah, itulah hukum Musa. En dat is de wet eigenlijk die Mozes heeft geschreven. Kalau ada anak-anak saudara belajar hukum di Leiden, misalnya, Dus de jongeren, studenten van Leiden, dan dia belajar hukum, en ze leren rechten. saudara kan tahu bahwa semua kitab hukum di dunia itu dasarnya, fondasinya adalah kitab Musa. Amen. Dus jullie zullen weten, alle wetten is gebaseerd vanuit de boek van Mozes. Luar biasa. Is zo geweldig. Nah, itulah Paskah. En dat is Pasen. Kalau kita bicara Paskah, pasti kita bicara anak domba yang disembelih, yang Als dikorbankan. wij praten over Pasen, dan praten wij over het lam eigenlijk die geslacht is. Betul? Ja? Nah, ini yang gereja banyak tidak tahu. En dit wat de kerk eigenlijk niet weet. Apa arti Paskah itu? Wat betekent Pasen eigenlijk? Kenapa dia jadi domba? Waarom de Heer werd een lam? Tadi waktu saudara nyanyi Wardah Iset Lam, Toen wij zongen waar is het lam? banyak lagu-lagu tentang anak domba, tentang anak En nog domba. zoveel liederen spreken over het lam. Kalau kita ngomong itu kepada orang-orang di luar gereja, En als wij over dit onderwerp aan de mensen, percayalah kepada anak domba Tuhan yang sudah mati untuk kamu. Mereka bingung. en dan zeggen wij, geloof in het lam die geslacht is voor jou. Ze zullen ons raar kijken. Karena buat orang dunia anak domba itu untuk di steak sate enak, mudah. Waarom? Omdat voor de wereld, nou het lam is lekker voor barbecue. Mereka nggak ngerti, mereka nggak ngerti. Ze Saudara. begrijpen het niet. Apa itu anak domba? Wat betekent het lam? Ini yang kita perlu tahu. En dit moeten wij als kerk begrijpen. Nah, tolong baca satu ayat dulu. Dus wij gaan een vers lezen. Yohanes 1 ayat 29. Johannes 1 vers 29. Ik lees vanuit de nieuwe Bijbelvertaling. Bagus. De volgende dag zag hij Jezus naar zich toe komen. En hij zei, daar is het lam van God, dat de zonde van de wereld wegneemt. Tidak salah, memang Tuhan Yesus disebut anak domba Tuhan. Het is niet verkeerd. Heer Jezus wordt genoemd als het lam van God. Itu di zaman itu. En dat was vroeger. Tapi zaman sekarang anak domba itu apa? Orang bingung. Maar nu begrijpen de mensen niet wat het lam betekent. Inilah pertama kali Yohanes Pembaptis melihat Yesus. Dit is de eerste keer dat Johannes de doper Jezus zag.
Dia sudah tahu tentang Yesus. Hij wist over Jezus. Dan Yohanes Pembaptis sudah memberitakan kepada orang-orang Yahudi, imam-imam ahli Taurat, Yesus akan datang sebagai anak domba. En Johannes de Doper had verteld aan iedereen dat hier Jezus zou komen als het lam van God. Nah, hari itu pertama kali Yesus menamakan diri kepada Yohanes Pembaptis. En die dag heeft Heer Jezus eigenlijk voorgesteld aan Johannes de Doper. Nah, misalnya begini, kalau saudara itu tahu seseorang, Dus ongeveer is het zo. Dus u weet over een persoon. wah ini orang ini buat saudara beken betul. En voor u is die persoon zo geweldig. Tapi saudara nggak pernah ketemu orang itu. Maar u heeft die persoon nog nooit gezien. Tiba-tiba dia muncul. En in één keer op één dag plotseling kwam hij. Apa reaksi saudara? Wat is uw reactie? Apa itu, Bro? Geschrokken, kaget. Iya, kaget, terus apa lagi? En dan nog meer? Lah, senang, Baik. betul. Nah, orang yang saudara kenal ini akan saudara sebut dengan satu kata pertama yang saudara tahu siapa dia. En die persoon, dus u zult deze persoon noemen met het woord die altijd hangt in uw gedachten. Betul tidak? Ja of niet? Misalnya saudara kenal seorang artis, Dus bijvoorbeeld, u kent een artiest, ya, yang terkenal sekali. een bekende artiest. Wah, datang ke Belanda. En hij komt dan in één keer in Nederland. Saudara tiba-tiba ketemu di winkelcentrum. Dus op één dag plotseling ziet u hem of haar in de winkelcentrum. Saudara kan sukacita, saudara kan surprise. En jullie zullen dan blij zijn. Oh, ini orang terkenal itu, ini Oh, dia. dit is die bekende persoon. Nah, Yohanes Pembaptis seperti itu pertama kali lihat Yesus. En zo was het ook het gevoel van Johannes de Doper toen hij Heer Jezus zag. Yohanes tidak menyebut dia ini orang Kristen, dia ini Tuhan, dia ini begini, dia itu begitu, tidak, saudara. Johannes de Doper had niet gezegd, oh kijk, hij is het, hij is een christen of hij is dit, hij is dat. Dia cuma menyebut satu. Johannes de Doper had maar één naam genoemd. Lihatlah anak domba Tuhan. Zie het lam van God. Nah, ini rahasianya. En dit is het geheim. Pada zaman itu, Dus in die tijd, kalau ada orang bersalah als iemand schuldig dan mau diadili di en pengadilan, deze persoon wordt veroordeeld, maka keluarga, misalnya salah seorang saudara kita, anak kita dituduh bersalah, dus bijvoorbeeld een van onze familie werd beschuldigd ditangkap oleh polisi, en zij of hij wordt dan gevangen door de politie. maka kita akan bertanya begini, Dus wij zullen vragen, siapa yang jadi anak dombamu nanti di wie zal pengadilan? jouw lam straks in de rechtszaal? Ngerti maksud ini, saudara? Begrijpen jullie wat ik bedoel? Jadi kata anak domba pada masa itu adalah seorang advokat. Dus in die tijd, het woord lam daar betekent advocaat. Maaf saya berkata, kalau ada advokat di sini jangan tersinggung. Dus sorry, misschien zijn advocaten hier en dan jullie moeten niet mij kwalijk nemen. Ternyata advokat dari zaman kapan saja sama Dus modelnya. maar van vroeger tot nu toe, advocaat blijft hetzelfde. Karena advokat itu kalau pinter, saudara, Dus advocaat, geweldige advocaat, dia bisa merubah hitam jadi putih, merah jadi kuning. hij kan zo zwart veranderen in wit en rood veranderen in geel. Betul tidak? Ja of niet? Itu tugas mereka. En dat is hun taak. Selalu cari-cari En ze kesempatan gaan echt alles uitzoeken. sehingga yang bersalah ini bisa bebas dari hukuman. Zodat de persoon die schuldig is, kan verlost worden. Nah, jadi makin terkenal anak domba pada zaman itu, makin mahal bayarnya. Dus in die tijd, hoe meer eigenlijk het lam bekend is, hoe meer ook de waarde. Maka orang-orang miskin kalau ketangkap berbuat salah nggak bisa bayar. Dus arme mensen, als ze schuldig eigenlijk gevonden, dan kunnen ze ook niet betalen. Jadi ya sudah terima mati saja hukumannya, tidak ada yang bela. Dus arme mensen moesten dan gewoon alle lot eigenlijk ontvangen. Nah, ketika Yesus tampil, saudara, Toen Jezus kwam, Yohanes memberitahukan kepada banyak orang, Johannes de Doper had gezegd tegen zoveel mensen, ini advokat gratismu kalau kamu dit betul is bersih. een advocaat die gratis is. Katakan amin. Amen. Zeg amen. Amen. Saudara dan saya orang-orang hukuman karena dosa. U en ik zijn eigenlijk gevangenen door de zonde.
Tahu hukuman kita apa? En u weet wat de loon is van de zonde? 10 tahun, 20 tahun? 10 jaar, 20 jaar? De dood. Hukuman mati, betul? De dood. Yesus yang jadi anak domba buat kita. Maar Jezus is het lam geworden voor ons. Itulah Paskah. En dat is Pasen. Kalau kita keluar dari gereja ini, Als wij van deze kerk uitgaan, ada begitu banyak orang berdosa di luar. zoveel zondaren daar. Kita tidak boleh berkata, hai orang berdosa bertobat kamu. Tidak boleh We begitu. mogen niet zeggen, nee, je bent een zondaar, nou bekeer. Ketika Yesus ketemu perempuan di Yohanes pasal 4. In Johannes 4, Jezus ontmoette een Samaritanse vrouw. Betul? Toch? Apa profesi perempuan itu? Wat is de profetie, het werk van deze vrouw? Profesinya, kerjaannya apa? Wat was haar werk? Masa nggak tahu? Weet u dat niet? Yesus berkata, panggil suamimu ke sini. Jezus zei tegen haar, roep jouw man. Oh, aku tidak pernah menikah. En zij zei, ik ben nooit getrouwd. Betul katamu. En Jezus zei, klopt wat je zegt. 5 laki-laki pernah tinggal dengan kamu. Mannen waren ooit met jou eigenlijk geleefd. Semuanya bukan suamimu. En deze 5 mannen waren niet jouw man. Dan sekarang yang ke-6 ada di rumahmu juga, bukan suamimu. En de 6e die nu in jouw huis woont. Nah, kalau perempuan punya koleksi laki-laki itu kerjaannya apa? Dus als een vrouw zo'n collectie van mannen heeft, wat voor profetie of wat voor werk heeft hij dan? Orang kemarin bilang enhur. Een hoer. Dia pelacur, saudara. Dus deze vrouw was een hoer. Saya tanya kepada saudara, Ik zal u een vraag stellen. Tuhan Yesus tahu nggak kerjaannya apa itu orang? Wist Heer Jezus over haar werk? Tahu. Ja. Tapi lihat begitu ketemu dia nggak ngomong soal kerjaannya. Maar zie in de Bijbel, toen Heer Jezus deze Samaritaanse vrouw ontmoet, hij praat niet over haar werk. Kalau agama, orang beragama langsung templak dan tunjuk dosamu apa. Maar wel de religieuze mensen zullen meteen wijzen naar haar zonde. Salah satu sebab gereja banyak pecah-pecah belah, tuh pindah lagi, buka gereja lagi. Een van zoveel redenen waarom de kerken veel in scheuring komen. Karena banyak orang beragama di dalam gereja. Omdat heel veel religieuze mensen zitten in de kerk. Yang hobinya cuma tunjuk. Die hun hobby is wijzen, wijzen en wijzen. Betul? Ja of niet? Gereja tidak pernah mengasihi orang berdosa. De kerk houdt niet van de zondaar. Kalau ada orang berdosa masuk, kita pelototin dari atas sampai ke Als bawah. een zondaar binnenkomt, dan zullen wij zo kijken, raar kijken. Saudara, banyak pendeta juga jadi ahli Taurat. Heel veel voorgangers worden fariseeën. Hanya menuduh orang. Lihat salahnya orang. Dat de voorganger kijkt alleen maar naar de zonde, naar de fouten. Maka itu ketika Yesus ada di dunia, En daarom toen Jezus op de aarde was, orang-orang berdosa adalah sahabat-sahabatnya. de zondaren waren juist de beste vriend van Jezus. Ketika orang-orang berdosa tidak mungkin masuk ke bait suci. Toen was het onmogelijk voor de zondaren om in de tempel van God te komen. Betul? Toch? Mereka baru muncul depan itu sudah diusir. Op het moment dat ze aanwezig waren in de tempel, ze worden weggejaagd. Tapi luar biasa mereka bisa dekat dengan Tuhan Maar Yesus. zo geweldig dat ze juist een goede relatie hadden met Jezus. Coba baca Lukas 15 ayat 1. Laten wij Lucas 15 vers 1 lezen. Itu bukti Yesus anak domba gratis buat orang-orang Dit is berdosa bewijs itu. dat Jezus het lam van God en gratis is voor heel veel mensen. Lucas 15 vers 1 zegt, alle tollenaars en Ale, baca gitu. Ale. staat hier het woord alle. Alle tollenaars en de zondaars kwamen hem opzoeken om naar hem te luisteren. Katakan amin. Zeg amen. Jadi ayat ini saya pakai sebagai standar dalam hidup saya. Deze vers heb ik genomen als een standaard in mijn leven. Gereja yang benar, pendeta yang benar, Een ware kerk, een ware voorganger,
maka orang berdosa tidak takut masuk ke situ dan tidak takut makan di rumah pendeta itu. Hoe kunnen wij merken dat een orgaan of een kerk een ware is? Wij kunnen zien dat de zondaar eigenlijk veilig voelen in hun omgeving te zijn. Karena orang berdosa tidak merasa dihakimi oleh Tuhan Yesus. Waarom? Omdat de zondaren voelen niet dat de Heer Jezus ging wijzen naar hun zonde. Justru mereka yang tidak bisa masuk ke bait suci tapi diterima oleh Tuhan Yesus. Juist deze mensen hebben moeite om in de tempel van God te komen, maar Jezus ging zijn armen openen voor hun. Kapan terakhir kali ada orang berdosa datang ke dalam hidup saudara? Mijn vraag vandaag, wanneer de laatste keer dat een zondaar bij u komt? Kalau bilang, waktu Karen di mana ini? Vlissingen ini belum jadi dulu. Pusat nuklir itu, lama sekali. Di mana itu kampung ada? Borselen. Zeeland. Toen dan antwoorden wij, toen in die tijd van die kern In Borselen. in Borselen gebeurd of gepland. Dat is zo lang geleden. Kapan terakhir kali ada orang berdosa datang kepada saya? Wanneer voor de laatste keer dat een zondaar bij ons? Masih ingat kisah di Yohanes pasal 8? Kunnen wij nog herinneren een gebeurtenis in Johannes 8? Ketika pagi-pagi ahli Taurat, imam-imam melempar seorang perempuan yang ketahuan berzina. Toen vroeg in de ochtend dan zoveel fariseeën ging een vrouw, een zondares, eigenlijk slepen naar Jezus. Pernahkah saudara mikir ayat itu? Hebben wij ooit deze vers eigenlijk overpeinst? Kalau para imam itu menangkap perempuan itu berbuat zina, Als deze fariseeën eigenlijk ontdekken, imam-imam ya, bukan cuma Farisi saja, priest, de priester, de fariseeën, als deze mensen eigenlijk hebben deze vrouw ontdekt, berarti kan harus ada lakinya dong. dus eigenlijk niet alleen de vrouw toch, het moet toch een man was geweest bij. Maka banyak teolog berkata, pas jangan-jangan lakinya imam itu sendiri. Dus heel veel theologische mensen zeggen, ja, misschien die man die was met haar zonderen was één van die priester. Loh kan dikatakan mereka menangkap perempuan ini berbuat zina. Maar daar staat, de priester, de fariseeën gingen deze vrouw eigenlijk pakken omdat zij overspel had gepleegd. Kalau mereka nangkap berarti dua orang dong. Dus wie dan had gepleegd met wie? Nah, itu jebakan yang paling jahat dalam hidup Yesus. En dit is een val of een streep die eigenlijk hebben ze gegeven aan Jezus. Coba saudara bayangkan kalau perempuan itu adalah kita. Dus wij kunnen zo voorstellen, stel dat die vrouw ben ik. Ketika pengadilan agama sedang berlaku, En op het moment dat ik in de rechtstand zit, menurut itu jebakan, menurut hukum Musa, orang begini harus dilempari dengan batu sampai mati. en ze zeggen volgens de wet van Mozes moet ik dan gestenigd worden tot de dood. Itu hukum Taurat. En dat is de wet van Torah. Itulah agamawi. En dat is religie. Ingat, bukan dilempari bakpao tapi batu, ingat ya. Het onthouden, ze werd niet gestenigd met babau, maar met steen, echte steen. Ngerti maksudnya? Als babau is slap toch wel lekker. Ayo, kalau saudara atau kita adalah perempuan itu, Stel dat ik die vrouw was, gemetar nggak saudara? hoe zal ik dan voelen? Cuma ada satu kata, lempar gitu. Er was maar één woord. Stenen. Steen. Mati gitu. Dood. Lalu Yesus tidak berkata apa-apa. Jezus zei niks. Karena kalau dia lakukan seperti yang Musa suruh lakukan, Maar als hij zei, doe gewoon zoals de wet van Mozes. Yesus akan dikritik juga. Katanya kamu datang membawa kasih, kenapa bunuh orang ini? Dan werd hij ook bekritiseerd van, je komt toch als een liefdevolle God, hoe kan het dat je zoiets zegt? Ketika Paskah dibungkus sebagai agama Kristen, Toen Pasen verpakt wordt als een religie van een christen, maka kasih itu hilang. de liefde zal verdwijnen. Kalau Yesus berkata, lepaskan dia, Als Jezus zei, verlos haar, zet haar vrij. Yesus pun akan dimaki-maki oleh imam-imam dan Deze ahli Taurat mensen itu. zullen ook eigenlijk boos op Jezus.
Betul saudara, lihat itu. Kunnen wij dat zien? Nah, sebagai anak domba, Dus als het lam, sebagai advokat als een advocaat, untuk membela orang berdosa ini, om deze zondaars te verdedigen. Yesus punya jawaban yang luar biasa. Jezus had een geweldige antwoord. Siapa yang merasa tidak berdosa di sini, Hij zei, wie van jullie nooit heeft gezondigd? maka itu jangan suka menghakimi orang, saudara. En daarom oordeelt niemand. Sekalipun kita tahu dia itu pencuri, Hoewel wij weten precies hij of zij een dief is. kalau kita tidak bisa datang kepada dia untuk menasihati, Als wij zelf niet tot haar of hem kunnen komen, om hem of haar te vermannen, kita tidak boleh ngomong kepada orang lain. wij kunnen nooit tegen andere mensen zeggen over zijn of haar situatie. Karena kalau kita ngomong pada orang lain, kita jahat, saudara. Als wij tegen andere mensen vertellen over de situatie van die persoon, dan zijn wij ook kwade mensen. Kalau kita Kristen yang benar, Als wij de ware christenen zijn, maka kita jadi anak domba buat pencuri zullen ini. wij het lam worden voor hem. Datangi dia, Kom tot hem of kom tot haar. tuntun dia, Leid hem of haar. tanya kenapa kamu mencuri, En vraag haar of hem, waarom doe jij dit? kurang apa dalam hidupmu. Wat is tekort in jouw leven? Kita menolong dia, Wij moeten haar of hem helpen. karena kita dulunya pencuri juga. Waarom? Wij waren ook dieven. Kok nggak ada yang ngamin? Lupa Amin. kalau dulu pencuri Zijn juga. wij vergeten dat wij dieven waren? Mungkin masih ada pencurinya sampai hari ini di sini. Jadi, Misschien zitten ze nog steeds hier. amin. Amen. Jangan menghakimi orang lain. Oordeel niet. Coba bacakan Galatia 6 ayat 2. Galaten 6 vers 2. Ini yang kita perlu pelajari, saudara. Dit moeten wij leren. Kalau kita tahu ada orang berdosa, Als wij weten dat een zondaar is, tutup mulut kita. sluit onze mond dicht. Juga jangan doa di gereja gini, Tuhan tadi pagi si A saya ketahuan berzina, ampuni dia Tuhan. Dus binnen niet in het roep, Heer, vergeet, want ik heb A eigenlijk gezien vanmorgen en zij doet dit. Eigenlijk met andere woorden, jij gaat oordelen in jouw gebed. Pokoknya kalau kita tahu ada orang bersalah, usahakan jadi anak domba, jadi advokat buat orang Als ini. wij zien iemand zonder, dan moeten wij eigenlijk het lam zijn voor die persoon. Amin. Laten we het Ya, silakan. Galaten 6. 6, hè? Ya, 6. Galaten 6 vers 2 zegt, draag elkaars lasten. Zo leeft u de wet van Christus na. Oh, ayat 1 berarti ayat 1 saya. Vers 1, Ja. broeders en zusters. Wanneer u merkt dat een van u een misstap heeft begaan, moet u, die door de geest geleid wordt, hem zachtmoedig weer op het rechte pad brengen. Pas op dat u ook zelf niet tot misstappen wordt verleid. Nah, pas opnya itu harus hati-hati. Pas op. Kalau kita melayani pelacur, jangan ikut jadi pelacur. Awas. Dus als wij een hoer gaan Terus ikut helpen, melacur juga. wij moeten oppassen dat wij niet een hoer worden. Pas op, ingat Pas itu. op. Kalau kita melayani orang yang mencuri, jangan jadi pencuri juga. Dieven, dus mensen, dus dieven gaan helpen, moeten wij ook niet meedoen met diefstal. Saya bersyukur kepada Tuhan. Ik ben heel blij, dankbaar tegenover God. Kemarin Jumat Agung, Heilige Vrijdag, Dus gisteren waren Goede Vrijdag, was Goede saya Vrijdag. menolong satu keluarga. Ik hielp één familie. Jadi gini, kemarin kami berangkat dari Zoetermeer ke Rotterdam. Dus gisteren vertrokken wij vanuit Zoetermeer naar Rotterdam. Ada kebaktian Jumat Agung. Dus er was een dienst van Goede Vrijdag. Terus SMS saya bunyi. En ik krijg sms. Nah, salah seorang anak saya baru beli handphone Dus een van mijn kind die heeft handphone gekocht, mobiele telefoon. di salah satu toko di Jakarta. In een winkel in Jakarta. Nah, dia kenal dengan yang punya toko itu. Hij kent de eigenaar van de winkel. Sibuk sekali, tidak ada yang membantu, nggak ada karyawannya. Dus druk, ze hebben geen personeel. Lalu anak saya tanya, mana pegawaimu itu yang biasa di sini? Mijn kind had gevraagd, waar is uw personeel? Perempuan, Oh, ya, namanya zij- Yuni, namanya Yuni. Juni vroeg, dus dat is de dochter van...
bukan, pegawainya. Oh, Juni is de medewerker, de Iya. personeel. Dus Anak saya tanya, Yuni mana yang het biasa kind van bantu? pastor aan Alexander vroeg aan de eigenaar, waar is Juni? Die is altijd hier geweest als personeel. Oh, dia lagi di rumah sakit. Oh, zij heeft het ziekenhuis. Nah, nggak tahu bagaimana anak saya tanya sakit apa dia. Dus verder vroeg mijn kind weer, wat voor ziekte heeft ze dan? Mungkin kanker. Misschien kanker. Nah, yang membuat anak saya itu tergerak hatinya, saudara. Wat maakt dat mijn kind zo eigenlijk bewogen? Untuk tanya lebih jauh tentang Yuni itu. Om verder te vragen over Juni. Ternyata dia janda umur 32 tahun. Dus blijkt, zij is een weduwe. Zij is 30 jaar oud. Suaminya lari. Dus de man heeft haar verlaten. Anak pertama umur 9 tahun. De eerste zoon is 9 jaar oud. Anak kedua umur 6 tahun. Tweede 6 jaar. Terus anak itu tanya, anaknya dua di mana? En mijn kind vroeg, waar zijn de kinderen? Dititipkan ke orang. Oh, ja, zij heeft bij andere mensen gezegd. Nah, anak-anak kami tahu, saudara, kalau ada orang susah pasti mereka beritahu saya. En dus mijn kind heeft mij gewaarschuwd. Langsung di jalan tuh saya telepon anak itu. En ik heb bij mijn kind gebeld. Saya tanya pada yang punya toko. En ik heb gevraagd aan de eigenaar van de winkel. Di rumah sakit mana dia sekarang? Welke ziekenhuis? Saudara, kalau saya langsung tahu ada orang susah, saya nggak mau tanya dia suku apa, agama apa, saya nggak mau tanya. Dus als ik hoor dat iemand in de problemen is, ga ik niet vragen vanuit welke volk komt ze of die en dat. Nah, Paul Jok tanya kepada saya, Paultje vroeg mij, loh kamu gitu tuh nggak perlu tahu orang itu siapa. en moet je dan niet weten wie van waar komt die persoon? Saya bilang kalau saya nolong orang, saya nggak mau tanya suku apa, agama apa, pokoknya orang saya harus tolong. Nee, voor mij, als ik iemand wil helpen, voor mij maakt niet uit van welke volk, welke geloof heeft die persoon. Saya bilang kepada pemilik tokonya, Ik zei tegen de eigenaar van de winkel, biaya anak dua itu sekolah saya akan tanggung. dus geld voor school van deze 2 kinderen zal ik dragen. Nah, saya langsung tanya siapa yang bayar rumah sakitnya orang ini. Ik heb nog gevraagd wie betaalt voor het ziekenhuis. Dia bilang nggak tahu. En hij zei, ik weet niet. Saya langsung telepon bendahara saya di Jakarta Ik heb mijn financieel medewerker gebeld in Jakarta untuk ngurus orang ini dan saya akan biayai semua. om alles eigenlijk te betalen, de kosten van het ziekenhuis. Saya jadi advokat untuk keluarga ini, saudara. Ik ben een advocaat voor jullie. Mengerti? Kunnen wij dit begrijpen? Tadi pagi berangkat dari Zoetermeer ke Den Haag. Vanmorgen trokken wij van Zoetermeer naar Den Haag. Anak saya yang lain lagi. Dus andere kind van mij, Dia kelas 3 SMA sekarang. hij zit op 3e HAVO. Dia bilang kepada saya, Papa, saya ketemu teman saya SD. En hij vertelt, papa, ik heb mijn oude vriend ontmoet toen op basisschool was. Teman kelas 5 SD. Vijfde klas basisschool. Sudah 9 tahun tidak ketemu. Wij hebben elkaar al 9 jaar niet gezien. Tiba-tiba tadi pagi, dia bilang jadi waktu malamnya Belanda, Dus in Nederland dan is hij avond. dia kirim Facebook ke saya. Dus hij stuurt een bericht via Facebook. Saya memang sudah lama cari teman itu. En zo lang, papa, heb ik eigenlijk deze persoon gezocht. Karena saya tahu dia itu orang miskin. Omdat ik weet dat hij een arm persoon is. Nah, karena saya masih tidur, masih tengah malam di sini. Dus in Nederland is het dan midden in de nacht, dus ik sliep. Nah, tadi pagi saya bangun, saya buka HP saya, SMS itu masuk. Vanmorgen toen ik wakker was en dan ik kijk naar mijn sms. Nah, anak ini sekarang umur 17 tahun. Dus dit kind is 17 jaar oud. Sejak kelas 5 SD umur 8 tahun itu dia tinggal di jalanan. Sinds dat deze persoon eigenlijk 8 jaar oud was, hij leeft. Jadi straatkinder ya. Hij leefde op straat. Vanaf 8 jaar en nu 17. Baru akhirnya saya kirim uang kepada anak ini Dus ik ging geld sturen untuk beli baju, untuk ajak makan, untuk belikan handphone supaya saya bisa kontak dia. om de kleren te kopen, eten te kopen, maar ook mobielen, zodat ik contact kan houden met deze persoon. Saya kontak istri saya di Jakarta Dus ik ging mijn vrouw bellen vanmorgen untuk tadi pagi ya, untuk terima anak ini di rumah. om dit kind te ontvangen bij ons thuis.
Nah kembali Pak Polcuk tanya, loh kamu gak tanya orang itu siapa? En weer, broeder Tionghoa kah, apakah, agama apa? Bilang saya gak perlu tanya. En weer, broeder Paulus kwam met zijn vraag. Hoef je niet te weten zijn situatie, van welke volk of nee, zei hij. Ngerti kata itu saudara? Kunnen wij dat begrijpen? Saya bersyukur memperingati Paskah, saya bisa jadi advokat untuk orang-orang. Ik ben heel dankbaar om Pasen te vieren dat ik een advocaat wil worden, bereid te worden. Voor zoveel Kapan mensen. terakhir kali saudara jadi advokat buat orang-orang susah De itu? vraag, wanneer is de laatste keer dat u functioneert als een advocaat voor anderen? Itulah Paskah. Dat is Pasen. Kita jadi anak domba buat orang-orang itu. Dat wij het lam worden voor deze mensen. Besok saya tunggu lagi siapa yang saya mau tolong dalam hidup ini. Morgen verwacht ik weer een sms of wat dan ook. Wie kan ik helpen? Gak ada yang amin. Niemand zegt amen. Mau jadi advokat gratis Wilt u wel advocaat worden, gratis? untuk orang-orang itu? Voor Halleluja. mensen? Halleluja. Ayo yang lain jangan pelit-pelit, awas. Gewoon, wij moeten niet gierig zijn. Orang Kristen pelit itu musuhnya Injil. De christenen die gierig zijn, is vijand van evangelie. Betul? Karena setiap kali kita menjadi advokat untuk orang-orang itu, Want elke keer als wij bereid zijn om advocaat te worden voor deze mensen, kita harus keluar duit, saudara. moeten wij iets kosten. Amin. Amen. Itu yang kita harus buat. En dat moeten wij doen. Nah, sekarang saya tanya kepada saudara. Nu vraag ik aan u, Kalau kita cerita Paskah seperti ini kepada orang-orang dunia als sana, wij over Pasen vertellen naar de wereld in deze context, mereka ngerti nggak? begrijpen ze wel? Saya tanya, ngerti nggak mereka? Zullen ze begrijpen? Mereka akan ngerti. Ze zullen begrijpen. Tolong mereka. Help hun. Tanpa kita lihat siapa agamanya, dia suku apa, nggak usah. Zonder te zien welke geloof heeft die persoon of van welke volk komt die persoon. Itu yang Tuhan mau atas kehidupan kita. En dat wil God van ons. Tadi malam sebelum tidur, Dus gisteravond voordat ik naar bed ging, saya dapat SMS dari Kalimantan ik ontving sms vanuit Kalimantan tentang kehidupan yang hancur. over een gebroken leven. Satu keluarga dengan 3 anak. Een familie met 3 kinderen. Suaminya ketangkap karena dia sebarkan uang palsu. De man is genomen, dus in gevangenis is genomen door valse geld eigenlijk uit te delen. Si istri bingung dengan 3 anak mau diapakan. En de vrouw had moeilijk met 3 kinderen, wat moet die vrouw doen? Langsung saya bilang, kami akan ajak kamu ke Papua, tinggal di Nabire, dan anakmu sekolah di sana gratis. Ik zei tegen die vrouw, ik neem jullie mee naar Nabire, dus naar Papua, en ik geef de school, dus Pastor Daniel Alexander zal voor de school betalen. Dunia ini banyak orang yang perlu advokat itu, saudara. De wereld heeft heel veel advocaten nodig. Maka itu tadi waktu kita nyanyi lagu yang terakhir. En daarom de laatste lied was, Ketika sampai kata, Himmel grootste schat. de hemel gaf ons het grootste schat. Itu luar biasa. Het is geweldig. Siapa dia? Wie is hij? Yesus. Jezus. Yang surga punya diberikan kepada kita orang berdosa. De hemel heeft Jezus en de hemel heeft ons de grootste schat gegeven. Maka kita pun harus jadi itu kepada orang-orang di En daarom dunia. moeten wij ook precies hetzelfde worden voor de mensen. Jadi kalau kita menyatakan Yesus kepada dunia Dus als wij Jezus gaan presenteren naar de wereld toe, dengan cara ini, met deze manier, nggak ada orang menolak. Saudara. zullen ze nooit ons weigeren. Tanggal 21 Maret yang lalu saya di Denpasar. Afgelopen, dus 21 maart, was ik in Denpasar. Selesai kebaktian, saya diajak makan oleh seorang pengusaha kaya. Na de dienst, een van de persoon die heeft mij uitgenodigd voor eten. Tapi saya bilang jangan, saya 21 orang. En ik Saya zei, bawa anak-anak saya. ik zei tegen hem, niet doen, want ik ben met 21 mensen erbij. Nggak apa-apa, saya bayarin semua. Dia bilang Hij begitu. zei, nee, maakt niet uit. Neem leuk gewoon mee. Dia bertiga. Hij was met z'n 3. Jadi kami ber-24 masuk ke rumah makan. 21 plus 3, dus 24 mensen in totaal. Saudara, ketika seorang pelayan restoran itu melayani kami,
Toen een van de personeel van het restaurant ons eigenlijk bedient, Dia Islam. zij was moslim. Roh Kudus, Zij is moslim. dia Roh Kudus bicara kepada saya tentang orang ini. En Heilige Geest spreekt tot deze persoon. Lalu sambil ngelayani saya bilang, boleh nggak saya minta namamu dan nomor teleponmu? En tijdens de bediening heb ik haar gevraagd, mag ik jouw naam en jouw telefoonnummer? Saudara kira dia kasih. Dus zij gaf mij. Malam setelah pulang saya SMS dia. Dus 's avonds toen ik thuis kwam, had ik haar sms gegeven. Kapan Bapak boleh telepon kamu? Dus ik heb gevraagd, mijn sms, wanneer kan ik jou bellen? Dia bilang, sekarang Pak saya sudah selesai kerja. En toen zei ik, nu kan, want ik ben klaar eigenlijk met mijn werk. Saya telepon. Telefoon. Ya, saudara, lama sekali dalam telepon itu kami Dus ik diskusi. ging bellen. En een lang gesprek met haar. Saudara, Tuhan jamah hidupnya luar biasa. En de Heer heeft haar leven aangeraakt, buitengewoon. Nah, minggu depannya tanggal 28, De week erop, 28 maart, saya buat dia bisa ujian SMA. Ujian SMA. ik heb mogelijk gemaakt dat zij haar examen op HAVO kan doen. Luar biasa Tuhan jamah hidup. Dus het is buitengewoon om te zien hoe God haar leven Jadi aanraakt. kapanpun dimanapun kita berada, Dus maakt niet uit waar wij zijn en wanneer dan ook. ayo kita jadi Yesus untuk jadi advokat buat orang. Laten wij Jezus worden, laten wij advocaten worden voor heel veel mensen. Sekarang ini saya sedang mengurus 6 orang yang dalam penjara di Indonesia. Nu draag ik zorg eigenlijk voor 6 mensen in gevangenis in Indonesië. Saya bayar advokat untuk mereka diadili. Ik betaal advocaten voor hun. Itulah Kristen. Dat is Christen. Tanggal 10 Februari yang lalu, 10 februari. saya baca koran Kompas. Ik had een krant gelezen, Kompas. Tiba-tiba ada peristiwa seorang kakak perempuan umur 19 tahun membunuh adik lakinya umur 13 tahun gara-gara kaos kaki. Plotseling had ik gelezen over een bericht dat een zus van 19 jaar heeft haar broertje van 13 jaar vermoord door sokken. Vermoord, ja. Ya. Nah, dalam kisah itu kakak ini tidak sengaja membunuh. Dus in dat bericht las ik, het was per ongeluk. Nah, yang namanya anak kecil di 13 tahun mungkin nakal. Dus misschien was de broertje stout. Hij was 13 jaar Nah, oud. di dalam cerita koran itu mereka tinggal dengan neneknya yang sudah tua. In dat bericht las ik dat ze woonden met hun oma. Bapak ibunya sudah cerai Dus de ouders zijn gescheiden sejak mereka masih kecil-kecil. toen ze klein waren. Nah, 2 tahun yang lalu ibu kandungnya mati karena kanker payudara. 2 jaar terug is de moeder overleden door borstkanker. Saudara bisa bayangkan sedihnya si nenek dengan anak itu. Dus kunnen wij voorstellen het gevoel van oma, verdriet. Saya telepon anak saya yang advokat. Dus ik belde een van mijn kinderen, hij is een advocaat, Ya, namanya Ronita Lapesi. dus Ronnie Talapesi. Saya bilang, Ron, kamu cari koran Kompas hari ini. Saya masih ingat halaman 26 ada kisah orang itu. Ik zei tegen Ronnie, mijn zoon, Ronnie, zoek iemand, is dat bericht die papa eigenlijk nou leest, dat bericht in Kompas. Saya bilang pada pengacara ini, Papa akan bayar pengacara untuk dia diadili. Dan kalau sudah selesai dihukum, dia akan tinggal dengan Papa. Dus ik zei tegen mijn zoon, zoek deze persoon, ik betaal alle kosten. En als ze klaar eigenlijk met hun straf, kunnen ze bij mij wonen. Saya bilang pada Roni, saya ingin ketemu neneknya juga. Ik zei tegen Ronnie, ik wil ook die oma ontmoeten. Saudara, saya nggak cuma khotbah, saya nggak cuma pendeta. Broeder en zuster, ik wil niet alleen hier staan als iemand die preekt, als voorganger. Tapi saya melakukan apa yang Yesus suruh lakukan. Maar ik wil doen wat Jezus zei dat ik moet doen. Dengan cara itu, saya dapat banyak jiwa gampang sekali, saudara. Door deze manier van werken kan ik heel veel mensen bereiken voor God. Maka itu jangan cuma jadi Kristen waktu di gereja saja. En daarom laten wij geen christen worden alleen in de kerk. Tapi tiap hari kita jadi berkat. Maar elke dag moeten wij grote zegen zijn. Oh, nggak ada yang ngamen. Amen.
Jangan pelit. Pas op, niet gierig. Awas yang uangnya banyak di bank terus nggak Pas pernah op, goyang itu uangnya. Ya. over zoveel geld op de bank. Uangnya nggak pernah kurang, tambah terus. Het geld wordt niet minder, maar meer en meer. Dipakai juga sedikit, cuma diliatin. Wih, angkat. En wij gaan alleen maar zo weinig gebruiken, maar wij zien alleen de getallen hoe. Meer. Wow, meer. Saudara, dalam hidup matematika ada berapa macam apa istilahnya, tambah, jumlah, kali, kurang, itu apa istilahnya? Ya. Plus, minus. Oke. Nah, jangan kita hanya mau plusnya dan kalinya saja. Dus wij moeten niet alleen ontvangen de plus en de keer, dus 2 keer 3 is 6. Tapi kita harus pakai bagi dan kurangnya Maar juga. wij moeten ook die min en deel gebruiken. Ayo amin atau aman? Cepat Amin jawab. of amin. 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 Jangan cuma tambah kali tambah yang mana terus itu. Plus en keer. Kurangi dan bagi. Maar er bestaat ook min en deel. Oh, enggak amin lagi. Duh, susah bener. Waar is jullie amin? Amin. Amin. Sungguh. Nah, jadi kalau kita bicara seperti ini, Dus als wij over deze praten, tidak ada agama Kristen sama sekali. dus bestaat geen religie van christen. Betul, ini bicara fakta kehidupan. Dit praten wij over realiteit. Dit Apa? is het leven. Kapan kita jadi advokat, jadi anak domba buat orang-orang? Wanneer willen wij het lam worden? Ayat terakhir, saudara. De laatste vers. 1 Yohanes 3:16. In Johannes 3:16. 1. Ya, 1 Yohanes 3:16. 1 Johannes 3:16 Beda dengan Yohanes 3:16. is anders dan Johannes 3:16. Semua kita hafal Yohanes 3:16. Iedereen kent Johannes 3:16. Kalau saudara belum hafal, berarti saudara belum Kristen. Awas. Als het is nog niet bekend voor jullie, dan zijn jullie nog niet christen. Ya, Yohanes 3:16 maksudnya. In die Johannes 3:16. Ayo, sudah hafal Yohanes 3:16? Wel, Sudah hafal? Tanya nih. kunnen jullie uit het hoofd? Ayo baca Yohanes 3:16. Johannes 3:16. Bukan, ini 1 Yohanes 3:16, bukan. Dit is in Johannes 3:16. Ini Yohanes 3:16. Daniel Alexander vroeg dat wij nu uitspreken hoe Johannes 3:16 luidt. 1, 2, 3. Wah, anak-anak pintar. Iya. Oke, berarti sudah Kristen semua. Oke, cukup. Iedereen is een christen. Applaus. Tapi tunggu dulu. Yohanes 3:16. Johannes 3:16. Siapa mati untuk siapa? Wie dood voor wie? Ayo, siapa mati untuk siapa? Cepat. Wie dood voor wie? Yesus mati untuk kita. Nah, tapi lihat 1 Yohanes 3:16. Maar nu gaan we kijken 1 Johannes 3. Siapa mati untuk siapa? Wie dood voor wie? Ayo baca. Wat liefde is, hebben wij geleerd van hem, die zijn leven voor ons gegeven heeft. Nah, itu Yohanes 3:16. Dat is Johannes 3:16. Tapi lihat selanjutnya. Maar nu, daarom horen ook wij ons leven te geven voor onze broeders en zusters. Jawabannya kok enak. En dan zeggen wij, ja. Nah, itu bukan Kristen kalau ya persis. Dat is het allemaal niet van de christen. Justru kita harus mati untuk orang lain, saudara. Juist in Johannes 3 vers 16 vertelt ons dat wij dood moeten gaan voor anderen. Apa artinya mati untuk orang lain? Wat betekent dat, dood voor anderen? Itulah seorang advokat. Dat is een advocaat. Betul, yang berdiri di tempat orang bersalah. Iemand die staat voor iemand die schuldig is. Betul, saudara? Nah, sekarang kita lihat apa artinya menyerahkan nyawa untuk orang lain. Nu gaan we zien wat betekent onze ziel, dus mijn ziel, eigenlijk geven voor anderen. Firman Tuhan luar biasa. Het woord van God is geweldig. Saya nggak tahu di Belanda, tapi di Indonesia. Ik weet niet in Nederland, maar ik wil vertellen hoe in Indonesië is. Dulu waktu kita di Indonesia, kalau ada penodong, ada perampok mau nodong kita, Dus vroeger in Indonesië, als iemand ons kwam beroven,
Tanyanya apa? Atau apa itu? Wat was de vraag dan of Nggak tahu Belanda ada gitu nggak ya? Nggak ada. Denk ik niet. Nederland niet. Jadi Geld of leven. ternyata uang dan nyawa itu identik. Dus blij, geld en leven, de ziel, is identiek. Maka itu Tuhan Yesus berkata, sebab di mana ada apamu, di situ ada apamu. Teruskan kalimat itu. Nou kunnen wij invullen. Dus daarom zegt het woord van God. En daarom waar puntje puntje is, daar staat jouw puntje puntje. Wah, pinter semua coba, hebat ini. Pak Noya hebat, jemaatnya pinter-pinter. Berarti Tuhan Yesus sendiri berkata, Heer Jezus zei zelf bahwa uang dan nyawa itu menyatu. dat geld en ziel kan niet uit elkaar. Jadi kalau dia minta kita menyerahkan nyawa untuk orang lain, Dus als hij vraagt dat wij onze ziel aan anderen gaan geven, artinya serahkan duitmu untuk orang lain. betekent dat wij onze geld gaan geven. Nah, buat orang Belanda stroke langsung. Maka itu lihat ayat 17, saya baca ayat 17 sekarang. Vers 17 lezen. Nog steeds in Johannes 3, vers 17. Ja. Hoe kan Gods liefde in iemand blijven die meer dan genoeg heeft om van te bestaan? Maar zij gaat sluit voor een broeder of zuster die hij gebrek ziet lijden. Nah, itu siapa? Orang pelit. Wat noemen wij zo'n persoon? Een gierige persoon. Punya sesuatu, punya. Ze hebben iets, er staat, ze hebben iets. Melihat saudaranya kekurangan, Maar deze persoon ziet. cuma berkata, ya saya doakan kamu, ya saya doakan kamu. Die persoon zegt, ik zal voor jou bidden. Itu agama, saudara. Dat is religie. Itu imam-imam dan ahli Taurat. Het zijn de priesters en de fariseeën. Bagaimana kasih Tuhan akan tinggal dalam hidup kita? Als wij zo zijn, hoe kan de liefde van God in ons wonen? Kalau kita pelit. Als wij gierig zijn. Saya tidak tahu saudara mikir apa waktu saya cerita begitu banyak bagaimana saya nolong orang. Ik weet niet wat zit in uw gedachten op het moment dat ik vertel over hoe ik mensen Nah, help. karena ayat ini saya pakai. Nou, deze vers is basis in mijn leven. Saya lakukan firman itu. Ik doe het woord in de praktijk. Dan saya nggak pernah kekurangan sampai hari ini. En ik leef nooit in tekortkoming. Tuhan tetap memberkati. God zegent mij Nah, door en door. itulah hebatnya Papa di surga. En dat is hoe geweldig onze Vader is. Ketika dia ngelihat saya jadi advokat untuk orang-orang Op miskin, het moment hij ziet dat ik functioneer als advocaat voor heel veel mensen. dia tahu uang yang saya terima dari dia untuk apa. Hij weet hoe ik eigenlijk het geld gebruik die ik van hem ontvang. Saya nggak perlu minta, saudara. Ik hoef niet eens te vragen. Begitu saya terima berkat, Dus op het moment dat ik de zegen ontvang saya lihat ada orang susah, saya berkati. en ik zie iemand in de probleem, ik zegen meteen die persoon. Tanpa saya mikir, saya dapat lagi tidak. Zonder te denken van, oh ja, hoeveel heb ik nog? Ternyata Papa di surga langsung memberi lagi. Het blijkt op het moment dat ik dat doe, Papa in de hemel gaat meteen mij weer zegen. Sehingga antara Papa dengan saya berlomba dalam memberi. Dus blijkbaar ook dat Vader in de hemel met mij gaat wedstrijd doen. Dia beri saya beri. Hij geeft, ik geef niet snel. Dia lihat saya beri, dia beri. En hij ziet dat ik weer de zegen ga geven. Hij gaat weer mij snel geven. Saya terima lagi dari dia, saya beri lagi. Ik ontvang en ik geef weer verder. Terus begitu. En zo gaat dat door. Maka itu hidup saya segar terus. En daarom mijn leven is zo fris. Karena airnya mengalir terus. Waarom? Omdat de water die stroomt verder. Kalau tidak jadi got nanti. En anders wordt dat een Selokan. Goed. Rio. Yang ada cuma kodok dan nyamuk di riol. En wat staat in de Kecoa juga. alleen maar kikker, kakkerlak.
Kodok ya. Tapi kalau airnya mengalir, Maar als water stroomt, kodok nggak bisa di situ, kacok juga tidak di situ, kikker kunnen daar niet blijven. nyamuk juga nggak bisa di situ. Zelf ook er niet. Amin. Amen. Ada kehidupan. Het is leven. Sekarang tahu arti Paskah? Dus begrijpen wij nu wat Pasen betekent? Tuhan jadi apa untuk manusia? Wat wordt God voor de mensen? Jadi